sayangkan na mak Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Peungaruh di Aceh beda-beda bahasa gadôh seujarah di Aceh. Karena geutanyoe Aceh nyoe Islam ta-Acehkan, kon Aceh ta-Islamkan. Taboh nan aneuk teuh Bardan, tahôi Beureudan. Taboh nan aneuk teuh Ismail, tahôi Si'e. Tatanyong bak sidroe ureueng, pane neuwoe Teungku? Lôn woe Meulaboh. Ho rot neuwoe? Rot Geurutée. Kon Geurutée mak, guru geuthée. Taboh nan Geurutée. Neujak u Banda Aceh, ho rot neujak? Rot Gunong Seulawah. Kon Seulawah, salawah, seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah. Nyang keujeuet nyoe Islam ta-Acehkan, bukon Aceh ta-Islamkan. Maulana Ishak hai mak rhot keudeh u Gayo. Karena peungaruh bahasa Aceh beda-beda gadôh seujarah di Aceh. Tatanyong bak sidroe ureueng, pane neuwoe Teungku? Lôn woe Takengon. Pat tinggai droe? Di gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo. Dalam kitab karangan ulama Aceh geuboh nan Maulana Ishak. Maulana Ishak, geuboh nan gampông Ishak ataupun kerajaan Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina, mak dan ayah. Nyan ban mak seujarah di Aceh. Itanyoe le that-that taubah-ubah bahasa, mi dan ayah. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin yang berbahagia, i Aceh na nyak seuôn keupiah mantong limong macam cara seuôn keupiah teuh, limong macam. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe. Keupiah leubèe meujeungeuk mon nyan brat keunoe bulèe keuneng bacut, geuboh nan keupiah leubèe. Nyang kamoe jak beuet-beuet 4 thôn jameun nyan ka jeuet keu leubèe. Malém gohlom tapi kamoe leubèe. Linto barô jameun seuôn keupiah, toe bulèe keuneng bacut, geuboh nan keupiah leubèe. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak. Lagèe ayah Tusop jihnyan gurèe lôn tuan Abu Wahab seuôn keupiah deuh talak. Dari beungoh seuôn keupiah deuh talak ngon tak malam deuh talak, geuboh nan keupiah gurèe. Keungka dua boh. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Ha, keupiah mugèe singèt. Mugèe kaméng meunan, mugèe beulantak meunan, teutap singèt keupiah geuh. Maken mugèe reugoe, maken brat singèt keupiah. Geusingèt lé keunoe geugaro lé nyoe. Geusingèt keunoe geugaro lé nyoe. Ha. Geuboh nan keupiah mugèe. Keungka lhèe boh. Nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue nyan, bah, nyan kirèe. Ureueng inong pakèk jilbab deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit geuboh nan. Keungka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudèe. Keupiah seudèe nyoe ban. Nyan jeulaih seudèe. Nah, limong macam cara seuôn keupiah di Aceh, teuntèe nyang galak gata meutuah. Galak teuh keupiah leubèe, göt. Galak teuh keupiah gurèe, leubèh göt. Galak teuh keupiah mugèe, hana hareuem mak. Nyang bèk dua boh, keupiah kirèe ngon keupiah seudèe. Pakon nyang tuan peugah lagèe nyan, keupiah teungku lhok, keupiah landok deue. Nyan Teungku Aziz ka geukheun kèe sabab kèe deue keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah landok deue na tinggai lam dayah meulimong thôn lhok keupiah teuh. Nyan. Ulôn tuan baroesa i Banda Aceh, na mak ulôn tuan woe Gampông Barô siat. Trok ureueng inong sidroe rumoh, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Ka lhèe goe lôn tuan seutôt Teungku hana meurumpok-rumpok. Peue na pakat cupo? Sinong Teungku ka trok linto baroesa jak lamar. Ka lôn cok jeunamè 12 manyam, ka yôb tanda dua manyam tinggai 10 treuk. Lheueh uroe raya puasa woe linto, hana peue-peue cupo watèe intat linto lôn jak lôn. Lôn tanyong bak mak dara barô, "Pane awak cupo linto?" "Awak lagèe awak seulimum, Teungku, neuturi." Lôn turi Teungku na meulimong goe, ka ijak-jak saweue sinong keu rumoh, baroesa icok sinong sidroe simalam hana ipuwoe-puwoe Teungku. Oh, göt that-that cupo, göt that-that. Bèk lé awak seulimum nyan biasa le aneuk dayah Teungku, biasa iseuôn keupiah meunyo awak seulimum. Ipakèk keupiah Teungku ijak rumoh na lhèe goe ijak ka. Lôn tanyong, "Kiban cara cupo iseuôn keupiah?" "Singèt Teungku bacut." "Oh, nyan mugèe cupo, mugèe nyan." Nyang keusut lôn keuneuk peugah bak droeneuh mi dan yah dan adék-adék lôn, beutaturi nyang teuh keupiah mugèe, nyang teuh keupiah gurèe, nyang teuh keupiah mugèe, nyang teuh keupiah gurèe. Sabab di Aceh nyoe nyak leupah le gurèe. Hana hareuem nyak keupiah mugèe, hana hareuem, göt, hana geupeudosa lé Allah. Tapi beutaturi nyang teuh keupiah gurèe, nyang teuh keupiah mugèe. Karena di Aceh nyoe na nyak leupah le peungarang kitab, hana bangai bansa Aceh nyoe. Maka ketika dipeuhareuem memperingati Maulid cukup keliru mak di Aceh. Dipeuhareuem seulaweuet, dipeuhareuem zikir Maulid, dipeuhareuem khanduri, dipeuhareuem memperingati Maulid Nabi cukup keliru. Aceh leupah le ulama nyan. Ulama Aceh geukarang kitab. Kitab lapan beuka teupeue lé awak ka geukarang di Teungku Chik di Langét Leumpeutu Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong basa Aceh bak lapék kitab lapan nyan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leueng Putôh Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Akbarun Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Bayan Tajalli nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé geuyue lé Ratu Safiatuddin. Neukarang saboh kitab Abu nyang meuri nyang teuh hakikat, nyang teuh syariah. Meunyoe bahasa Aceh, nyang teuh Muhammadiyah, nyang teuh Ahlussunnah. Nyan lam bahasa Aceh. Bayan Tajalli geuboh nan kitab, geukarang Teungku Syiah Kuala. Hana le that-that kitab nyang karang-karang ulama Aceh. Ulama Aceh karang kitab, ulama Baghdad karang kitab. Ulama Aceh karang kitab Kuramat lom sigoe treuk nyak. Dum na tingkat ulama Aceh, gohlom na ulama nyang ateueh donya nyoe nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Keucuali ulama Aceh, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Kadang-kadang tapeurah-rah janggot lhèe boh eumpang gohlom jeuet tasambot aneuk bom. Meubola gohlom jeuet tasambot. Tapi ulama Aceh geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watèe keuneuk bom pesantren Teungku Nobel di Belanda na, Teungku Chik Nobel geugrôp uleueng pluek geusambot aneuk bom geutatang. Ikalon lé Belanda, "Yeh, hai disambot. Oh ma, siapa dia? Gohlom na ureueng beurani sambot aneuk bom keucuali ulama Aceh. Siapa dia?" Hana jiteupeue lé Belanda mak ulama nyan Kuramat Teungku Chik Teungku Nobel, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Lam até Belanda nyan meunyoe geurhom aneuk bom nyan teuke ka kumah kèe. Tapi Teungku Chik Nobel gawot, "Nyak ndak, jak keunoe siat. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot, tacok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh." Geujok aneuk bom nyan bak Belanda, icok ipo gampông ngon tak ngon malam nyoe mantong bak museum Belanda. Barokon tiep thon jak ziarah keu Teungku Chik Nobel di Belanda mak na pamflet bahasa Belanda saboh bak kuburan Teungku Chik Nobel. Jinoe wallahu alam treb tahan tuan langkah-langkah lé mantong hana lé wallahu alam. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutak. Teungku Chik Nobel geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu Awe Geutah mantong geulumpang dua geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh nyan. Beusalaman Teungku Chik di Awe Geutah ngon Teungku Chik Nobel. Bak beusalaman nyan keuh iteubiet Keucamatan Seulimum. Iteubiet Keucamatan Seulimum di Aceh Rayeuk saboh. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe ulama Aceh dua droe Teungku Chik Awe Geutah ngon Teungku Chik Nobel, hana keucamatan hai mak di Aceh Rayeuk nyang namanya Seulimum nyang na Teungku Nobel. Dunan hebatnya ulama Aceh mi dan ayah. Maka wajar that-that tapeugah memperingati Maulid. Bak ilée takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk keulebihan-keulebihan ulama Aceh. 13 droe ulama Aceh na nyan, nyoe hana peugah di teungku laén, sabab kitab nyan bak kèe nyang na. Nyan. 13 droe ulama Aceh ka teuka lé sonoe keunoe jak Banda Aceh jak cok bak lôn singoh. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Ha, nyang keudua, Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, ahli pula lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe, nama geuh Saidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Nan deungoe. Bèk neupeugah macam-macam singoh. Nyang keudua, Abu Lam Peuneuen. Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, ahli pula lada. Nama geuh nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Nyang keulhèe Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keupeuet Teungku Abdul Kadir Islam 100%. Meunyoe na aneuk muda Aceh dipiep rukok poh 9 beungoh dijak bak jalan lam buleuen puasa takue kukoh. Dumnan hebatnya ulama Aceh. Nyang keulimong, Abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Dunek Abi Lam Pisang, tuan Teungku Chik di Tiro. Abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk brand lé Belanda sinaleh, sigunca han mampan nyak, dumnan hebatnya ulama Aceh. Nyang keunam, Teungku Diweueng, peunangkal pencuri. Hana peue jak cue kaméng bak rumoh Teungku Diweueng, hana teunyok jalan hai teuh teubiet. Nyang keutujôh, Abu Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Wot ié bu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, peusijuek beujèh padé, khauri thon, khauri Nabi Adam, khauri Maulid lagèe malam nyoe mak, nyan pencetus buet Abu Panté Ceureumen lam noe, bèk tapeugah hareuem, jak beuet ilèe, jak beuet ilèe, bèk peuhareuem-hareuem gob. Nyan ulama Aceh. 13 droe, Teungku di Jong Diting, Teungku Lhok Tapak Tuan. 13 droe ulama Aceh mak, diteken lé sinoe keunoe nyoe nyang han jeuet prang jak cok kitab bak kèe keudéh Banda Aceh. Cok kitab. Maka Aceh hana bangai nyak mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet jangankan geutanyoe hareuem memperingati Maulid, geutanyoe tamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tacok ilée di Aceh Rayeuk Abu Hasan Krueng Kalé nan turi mi. Abu Hasan Krueng Kalé mak lahé di Pidie, di Sanggeue Pidie. Pakon ubena ulama Aceh Rayeuk dilét lé Belanda mandum geuplueng keunoe Pidie. Maka Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Pidie. Abu Hasan Krueng Kalé na nyak Syekh Tujoh. Pakon geumeunan Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Ja Meulaboh atawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil, aneuk Teungku Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah. Nyan geuboh nan lheueh nyak Syekh Tujoh. Syekh Tujoh ulama Aceh beuka teupeu meutuah. Nyan hana lé lagée teusampôh kabeh ateueh dunia nyoe. Kabeh geuwoe bak Allah mandum. Syekh Tujoh. Tacok i Pidie saboh teuk Abu Waido Lam Pusaka. Na katuri nyak Abu Waido. Abu Waido Lam Pusaka na katuri nyang boh nan Blang Pidie, Abu Waido Lam Pusaka. Abu Waido Lam Pusaka mak watée geuneuk jak woe bak Allah meureubot janazah. Nyoe deungoe nyoe hana soe peugah laén. Bék gadoh patéh ata nyang kon-kon dum. Abu Waido Lam Pusaka nyang boh nan Blang Pidie nyan. Abu Waido Lam Pusaka watée geuneuk jak woe bak Allah meureubot janazah. Abu, meunyoe habéh umu droeneuh kuburan droeneuh Abu lam lampôh dayah lôn wakaf tanoh Abu bak lôn. Abu, meunyoe habéh umu droeneuh kuburan droeneuh lam lampôh meuseujid Abu na tanoh bak doa droeneuh. Geujaweueb Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn meutuwah bék, bék tameupaké-paké gara lôn meutuwah. Lôn damé jeuet nyak." Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh nyan, geudong di leuen, geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom arah Ka'bah geurhom. Geukiih lé Allah bacut-bacut ngon angén meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat Abu Waido, ie leubeh keuman tanjong bak binéh pasi rhot tongkat Abu Waido nyak watée geurhom. Maka sinan kuburan Teungku Chik Waido Lam Pusaka nyang taboh nan Teungku Chik di pasi ie leubeh keuman tanjong. Geubeudôh ulama Aceh geujak uko jiôh dipo tongkat, 21 batée kureueng bacut dipo tongkat geurhom lé Abu Waido Lam Pusaka. 21 batée kureueng bacut geurhom tongkat lé Abu Waido Lam Pusaka. Nyan ulama Aceh nyan, ulama Aceh nyan. Hana geutanyoe jinoe nyan hana peue tatrak. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh nyang hantom peunah jak beuet lam dayah, hantom peunah dijak bak peringati Maulid, hantom peunah dijak bak majlis taklim, meunyoe taceurita bak aneuk meululu sikula, hana jak beuet, nyan hana peue taceurita. Ulama Aceh geurhom tongkat 21 batée, peue tajaweueb, nyan hai mat bak limé akai. Hai mat bak limé akai teungku, pih tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatrak lam teuka. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém nyan, maka geuboh nan tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyang keujeuet ileumèe nyoe na nyak lagèe ureueng ék u, manyang taék u luwah deuh gampông. Sidroe ureueng geuék cong u deuh geukalon kota Bireuen, subhanallah, Bireuen dibangun cukup lagak ka, subhanallah, peundopo lagèe pucak meuseujid. Pajan kajak u Bireuen kah? Hana kujak u Bireuen hai aneuk, lôn treun cong u deuh lôn kalon Bireuen hai. Bèk neujak peugah nyan bakèe, hana nyan, bid'ah, hana. Ilôn kutreun cong u nyoe bèk takheun Bireuen meusigli tan deuh kukalon. Utôh gata ék u nyan lôn ék pané deuh Bireuen 3 mètè manyang u. Taci ék u nèk teupula 30 mètè u langèt. Peupeureulat deuh. Maka ileumèe lagèe ék u manyang taék u luwah deuh gampông. Miyueb taék u meurok nyan deuh gampông. Maka mak meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah roh lam salah buet teujahé, hana tabeuet kitab tasawuf roh tapajoh bangké-bangké, meuhana tabeuet ileumèe mantek ék-ék pih tatrak lam tika hana akai, maka geuboh nan tuha peuet. Tuha peuet nyak peuranan gayeuek that di Aceh, maka lôn amanah bak aneuk adék-adék lôn, aneuk lôn di Pidie nyak. Lam kitab ulama Aceh, Tujoh boh teumpat nyang dianggap suci nyak beuh, nyan hana geupeugah di teungku dakwah laén. Lam nanggroe Aceh Darussalam nyoe, tujoh boh teumpat nyang dianggap suci. Teuh dianggap suci apabila dua droe aneuk muda di Meulhö itamong bak teumpat nyan jak meulindong, jak mita peulindungan, tacok si aneuk muda nyan tapoh, nyang poh nyoe huköm maté. Tukang poh nyoe huköm maté. Tujoh boh teumpat di Aceh geuanggap suci. Meunyoe teuh-teuh teungku, nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhèe rumoh keuchik, nyang keupeuet rumoh imum chik meuseujid, nyang keulimong rumoh keutua tuha peuet, nyang keunam rumoh teungku imum meunasah, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Lôn tuan ulangi aneuk muda. Aneuk muda Pidie deungoe nyoe. Nyoe ata lam buku Aceh. Bèk kapeugadôh, bèk kaanggap Aceh nyoe remeh. Adat di Aceh agama kuat, Ahlussunnah wal Jamaah. Rumoh teumpat nyang dianggap suci daerah nanggroe Aceh lam buku Aceh tujoh boh teumpat. Nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhèe rumoh teungku imum chik meuseujid, nyang keupeuet rumoh teungku imum meunasah, nyang keulimong rumoh teungku chik, nyang keunam rumoh mukim, nyang keunam rumoh keutua tuha peuet, nyang keunam rumoh tuha peuet, nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh teumpat di Aceh dianggap suci lam buku Aceh. Meunyoe na aneuk muda Aceh mak di Meulhö dua droe itamong bak saboh rumoh nyan, hanjeuet cok lé. Bit tacok tapoh, huköman maté tukang poh nyan. Dumnan hebat adat-adat Aceh. Maka lôn amanah bak aneuk muda Pidie, piléh neuk keutua peumuda nyang beutôi-beutôi. Nyoe kadang-kadang piléh keutua peumuda carông meu'en bola, carông meu'en karate, carông meu'en silek jeuet keutua peumuda. Kon nyan ukoran. Kon gara-gara carông meu'en bola jeuet keutua peumuda, kon. Na jak beuet, sopan santun, hana diminum gelek, hana ipiep sabu-sabu, dan na lam masyarakat, disayang lé masyarakat. Piléh keutua peumuda. Nyoe kadang-kadang keutua peumuda carông Meulhö keutua peumuda. Kon nyan, han göt nanggroe meunyoe nyan. Meusabar that-that göt that nanggroe Aceh nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang cipta kantô MUI na ka teucok nyan. Teudong Majelis Ulama di Indonesia. Abu Abdullah Ujong Rimba Pidie, teudong kantô MUI Jakarta. Nyan, teudong kantô MUI geucipta lé Abu Ujong Rimba, Abu Abdullah Ujong Rimba Pidie. Nyang peuislam Raja Batak ka teusoe, Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya. Sigohlom geuboh nan TNI, nan teuntra di Indonesia, Heho, API. Maka geubalek nan lé ureuëng Aceh, Pak Syam'un Gahru Teupin Raya, geuboh nan TNI, Tentara Republik Indonesia. Pakon geuboh nan Pak Syam'un Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah. Maka bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang paleng sejarah. Maka cukup tasesalkan mak, dinoe lahé jinoe, dipeuhareuem memperingati Maulid, dipeuhareuem khanduri, dipeuhareuem jak bak kubu, dipeuhareuem meuratéb nyang jeuet apa-apa. Maka bék bangai bangsa Aceh, bangsa nyang paleng bodoh, bangsa lupa kepada sejarah. Rasulullah beujasa that-that nyak ngon nanggroe Aceh nyoe, beujasa that-that. Geukirém Islam keunoe Aceh. Kiban cara kirém Islam Nabi mak, geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe Aceh Timu Peureulak. Nyoe meunyoe na wartawan silakan catet, tanggong jaweueb lupa nyoe na buku bak lôn tuan. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Adiba, Syekh Muhammad Adibai. Trok keunoe Aceh na geumé aneuëk saboh, nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Si Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama ateueh nanggroe Aceh nyoe, mendirikan Islam yang pertama di ateueh bumoe Aceh nyoe, yaitu di Aceh Timu Peureulak. Pajan teudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi teudong Islam di Aceh. Siapakah yang mendirikan Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Maka wajar sekali bak pemuda Aceh nyoe tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh Timur Peureulak, ateueh nama di Asia nyoe, di Aceh teudeuh dayah phon. Hana di Aceh nyang beunama pesantren nyang na dayah. Geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeuen nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan mak Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan mak Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh bumoe Aceh nyoe nyang cukup keutat. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Nyoe jinoe mak, alhamdulillah, subhanallah, bèk takheun tapuwoe Islam trok 45 mak, adat istiadat Aceh hana muphom lé mak. Nyang keujeuet aneuk Aceh jameun mak takalon jameun 15 thon umu ka carông magun. Pakon mak carông magun? Duek aneuk sampéng mak. Beujeuet woe ié bu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu. Ngon kuéh bingkang, beu-ék peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet teun lontong. Ngon saté matang, beujeuet teun reundang, ngon kuah daleuca, beucarông magun, óh peugét hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet ceumeucop. Deungon wingkilang, óh jampang-jampang, tatampai ija, beujeuet seumula, óh watèe meu blang, beujeuet teun eumpang, ngon mayum tika, tapeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, óh lakèe bantuan, peugét kumpulan ibu PKK, lam gampông mak keusatuan ureueng inong peugét meurunoe magun-magun peue adat Aceh. Nyoe kadang-kadang di ureueng inong mak ladôm-ladôm lakèe meu'ah mak beuet óh tiep tagun kuah reundang sagai reuneng tu'oh tapajoh. Ma apam hana muphom lé, inoe mantong muphom ma apam. Inoe mantong muphom apam. Muphom, ilôn tuan baroesa na mak lôn peugét di Banda Aceh, peugét teut apam ureueng inong Gampông Barô lôn peuteubiet mandum teut apam. Na la ubena ureueng inong Gampông Barô Banda Aceh, ureueng tanyoe Pidie mak teut apam mandum nyang carông teut apam meurumpok hadiah kompor gas. 17 droe ureueng inong teut apam mak meusidroe han tem leukang mak peumu beulangong. Sidroe nyan dub carông, padahai nyan kuéh adat geutanyoe mak, hana lé nyang jeuet. Apam nyan mak bahasa Aceh, nama asli apam afwan, afwan. Afwan nyoe dalam bahasa Arab meu'ah bahasa Aceh. Ureueng Arab geujak keunoe geupeunoe teut apam bak ureueng Aceh. Watèe ureueng Aceh ka carông geuteut afwan, geulakèe di ureueng Arab geuwoe lom keudeh, geuboh nan di Aceh apam, bahasa Arab afwan. Ilôn hana trép mak di kota Madinah 3 uroe 3 malam tuan rawon-rawon, di kota Makkah 4 uroe 4 malam ngon Abu Pia Pasi dan Abu Kuta Krueng, Abu Amri Wal aneuk Abu Amr Wali. Lôn tuan rawon kota Makkah. Seumpat geumé lôn tuan lé Abu Kuta Krueng jak pajoh apam ureueng Arab mak. Lôn tuan kalon apam ureueng Arab mak hana saban lagèe apam ureueng tanyoe. Peureulèe peuneuhing lé keuneuk peugah nyan siat. Apam ureueng Arab na mak ulôn rayeuk tubai. Beu-o taneuk peugah lah, hana that beu-o, kurang hana jadi kupeugah lé. Nyan kuéh adat Aceh mak. Beujeuet ubat tingkat nyan, bèk bangai geutanyoe. Maka geutanyoe malam nyoe mak, walaupun tadeungoe macam-macam, lam tujuan tajak beuet. Tajak beuet malam nyoe. Kareuna beuet ureueng tuha-tuha teungoh bak dakwah lagèe nyoe treuk. Andai kata ureueng tuha-tuha geujak beuet bak teumé lam ladeh hana cocok lé mak lagèe yoh ubé geupakon. Ureueng tuha jak beuet lam dayah saban lagèe tiep ék u bak ureueng raya pruet. Cocok ureueng raya pruet yue ék teu u, óh geupeutoe jaroe bak u, han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Geupeutoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet, leubeh dikeue-dikeue ureueng-ureueng pok keudeh u yup. Beuet nyoe tuha-tuha nyoe, nyoe bak lagèe dakwah-dakwah lagèe nyoe teuk beuet. Nyoe tacok beuet Syekh Abdul Qadir Jailani lé siat. Syekh Abdul Qadir Jailani turi mak. Abdul Qadir Jailani geujak beuet bak gurèe keu lhèe, untuk bak gurèe keudeh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn tuan Abdul Qadir Jailani, Abu." "Peubuet tajak keunoe?" "Lôn keuneuk jak beuet bak Abu." "Ék tabeuet bak lôn, dit that ureueng beuet nam droe sagai." "Mudah-mudahan ék, Abu." Geukheun lé gurée, "Meunyoe gata yakin tabeuet, tajak mita apui saboh bruek lé." Apui saboh bruek. Nyan, mak. Apui masa jameun Syekh Abdul Qadir Jailani cukôp meuseuke, mak. Ilôn watée muda-muda mantong tinggai di jinie ngon umi. Watée geutagun bu lé umi lôn nyak mita apui neuk biôk. Ayah hana geuwoe lom hana kèh, ayah ka geujak u blang. Nyan lam weue keubeue mak jak ungki broh cok apui saboh bruek puwoe u rumoh. Nyan dum meuseuke thôn 70-an, 65, 68 watée nyan. Watée nyan watée Abdul Qadir Jailani geupike, "Meunyoe apui Abu watée lôn jak bak jalan bunoe na ureuëng tuha sidroe binéh jalan geupeudeb broh geulayu jaroe geureuhom muka." Ci balek jak lakée. Geuyue lé gurée. Geubalek Syekh Abdul Qadir Jailani bak gurée nyang peudeb apui binéh jalan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani, Abu." "Peue buet kajak keunoe?" "Lôn jak beuet keunan bak gurée, teunoe geuyue mita apui, Abu, saboh bruek." "Apui." Geuyue lé gurée. Nyoe. Geujangak sigoe teuk ureuëng tuha nyan. "Taci kalon sigoe aneuk mata lôn padub neuk." Geujingeuk lé Abdul Qadir. "Sineuk, Abu." "Sineuk. Ci sot aneuk mata gata, pulot lam mata kée, beureujeut kacok apui." "Astaghfirullahalazim. Lôn sot aneuk mata lôn, Abu, lôn pulot lam mata droe baru neubri apui." Nyoe. Nyan mak Abdul Qadir Jailani jak beuet. Geupike lé Abdul Qadir Jailani, "Ya Allah, ya Tuhanku. Siapa ni, manusia atau malaikat atau aulia Allah? Tapi gurée lôn geuyue jak mita apui, meunyoe na apui jeuet geupeubeuet. Mungken hubungan antara gurée nyoe ngon ureuëng tuha po apui nyoe. Teuntée saja Allah peurintah meulalui gurée lôn geuyue mita apui. Karena lôn tuntut iéleumé Allah, Allah nyang peurintah lakée apui. Nyoe meunan nyoe nyang peudeh apui nyoe aulia Allah lam até Abdul Qadir. Lôn lé jak tuntut iéleumé Allah, murah that-that tuboh lôn nyoe, muhai that-that iéleumé Allah. Aneuk mata lôn geupeujeuet lé Allah. Deumi iéleumé Allah hana sayang lôn keu aneuk mata." Abdul Qadir Jailani seumeujak ubit mak geujak mita iéleumé bak gurée, kana keubeuranian mak deumi iéleumé Allah hana sayang keu aneuk mata. Geuculok jaroe lam mata geuprak, geutarek aneuk mata, plup lam mata po apui geupeulop. Cok neuk apui jak beuet. Geucok apui saboh bruek geubalek bak gurée keudeh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Kana neuk apui?" "Kana, Abu." "Pakon meudarah muka?" "Hana geubri apui, Abu, meuhana lôn sot aneuk mata lôn, lôn pulot lam mata po apui." "Alhamdulillah. Kana tujoh droe ureuëng beuet bak lôn ngon gata, neuk Abdul Qadir Jailani. Kana tujoh droe ureuëng beuet bak lôn neuk ngon gata." Geujak gurée mak geureuhôb muka, geureuhôb muka. Igisa aneuk mata mak bak sot. Igisa aneuk mata bak sot. Nyan hai nyak Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet. Han saba lagée geutanyoe beuet. Geutanyoe beuet kadang-kadang mak saboh kaca geulakée minyeuk panyöt lé gurée teungku kamoe donya. Abdul Qadir Jailani mak geusot aneuk mata, geupulop lam mata gurée, lam mata po apui, baru geubri apui, baru geujak tuntut iéleumé Allah. Maka mak seuluruh nanggroe Aceh nyoe meutuwah bék ka peuhareuem peue nyang ka geupeugét lé ulama Aceh. Jak beuet ureuëng Aceh. Ubena ureuëng péh busoe, ureuëng meu'en silek, ureuëng meu'en karate, ureuëng seumombo, ureuëng meurajah. Beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Bék tapeuhareuem. Pakon geupeubeureukat lé ulama Aceh beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, beureukat kalam kalimah la ilaha. Pakon geupeubeureukat? Kareuna lagée nyan geujak beuet. Han saban lagée geutanyoe beuet. Pakon mak rukon di Jeunieb beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang. Bak geujak muprang kafé Beulanda, u Tunong bacut meunasah Lheueh Simpang, u barôh nyan kubu syuhada. 44 droe dalam kubu nyan, teumasok keunan bayi gohlom na. Pakon mak di Jeunieb geupeubeureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang? Hana saban nyak inong Aceh jinoe ngon inong Aceh jameun. Hana saban. Inong Aceh jameun di Jeunieb na mak lakoe geujak prang kafé, prang Jepang. Hamel 9 buleuen, geukheun bak lakoe, "Bang, bék neujak muprang uroe nyoe meuhana neumé lôn. Lôn neujak muprang di ateueh idhin gata, hana lôn idhin bang meuhana neumé lôn. Neujak droe lôn jak lôn, neuwoe droe lôn woe lôn, neuéh droe lôn éh lôn." Geumé lah lakoe hamel 9, peurumoh hamel 9 buleuen. Kareuna lôn tuan lahé di Jeunieb mak. Baroe ban tuan woe bak kuburan beuliau baroe di Lheueh Jeunieb. Watée di teungoh Jepang dari keudè Jeunieb saboh moto, ditarek budé dikacak ateueh lakoe deuh keulan krup geuwa lakoe, geumita syahid, geumita syahid. Kareuna ka lheueh lumpoe geupeutang sigoe lakoe meuninggai, ka lheueh geulumpoe. Sineuk aneuk budé keunong ureuëng lhée droe. Bayi dalam kandungan, Lakoe dan peurumoh sineuk neuh budé lhée droe ureuëng. Maka rukon di Jeunieb nyan geupeubeurekat lé ulama jameun di Jeunieb. Beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang bak geujak muprang kafé Beulanda. U Tunong Bacut Meunasah Lheueh Simpang, u barôh nyan kubu syuhada. 44 droe dalam kubu nyan, teumasok keunan bayi gohlom na. Pakon mak geupeubeurekat? Hana saban inong Aceh jameun ngon inong Aceh jinoe. Inong Aceh jinoe 3 buleuen ék lakoe glé lakée taleuek lhée. Lakée taleuek lhée. Maka geupeubeurekat, maka lôn amanah bak droeneuh mak, bék neupeuhareuem peue nyang ka geupeugah lé ulama Aceh, jak beuet ilée mak, jak beuet, jak beuet. Maka geutanyoe iéleumé hana. Nyang keujeuet mak, tapike teuuntông lahé bak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya, kalau tidak karena anda wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha, kalau tidak karena anda wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli, jeuet gata hai Muhammad karena lôn, jeuet lôn karena gata. Le that-that martabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapeugah memperingati Maulid. Nyang keujeuet keutika baroesa hai mak, kadang-kadang inoe kadang-kadang mi, bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, adat hase tapuwoe lé mak, adat hase tapuwoe lé. Neukalon watée kawen ureuëng jameun bak jih di Aceh, keunan lagu mak geuputa lagu patang mic, geupasang mic cong u dua boh. Kawen bak lôn tuan di Jeunieb. Kana lagu dangdut jameun, kon jinoe mantong lagu hana bangai jameun, teuma geuboh nan dangdut. Teuma lagu dangdut jameun gata that makna ketimbang lagu dangdut jinoe. Lôn tuan teuingat watée kawen bak lôn tuan di Jeunieb, teuputa saboh lagu karangan Titi Sandora ngon Musi Alatas, mic dua boh pasang cong u. Irama lagu meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Nyan Muhsin Alatas nyang meulagu nyan. Itu ot Titi Sandora. Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Tajak barangkaho jeuet bang tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu. Iseuôt lom Musi Alatas. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut jameun gét that-that makna. Tajak barangkaho jeuet tapeugah bak mak ilée, beurangkadum ék jiôh tajak bang, tapi bék teulat tawoe. Nyan makna lagu dangdut. Ena beda ngon lagu dangdut jinoe, jiôh. Lagu dangdut jinoe nama peunah iputa, lôn lakée meuáh mak beuh, lam keudè lôn bak HP lé aneuk miet, lôn lakée meuáh bak mi. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Tageulet ma lagu dangdut. Ena beda dangdut jameun, ena beda dangdut jinoe, jiôh, jiôh that-that. Ena beda ureuëng meucewek jameun, ena beda ureuëng meucewek jinoe. Jameun kon nyak kana meucewek di Aceh, hana geumeucewek nek geutanyoe, pane na lahé ma geutanyoe. Hana geumeucewek ma geutanyoe, pane lahé geutanyoe. Le akai ureuëng jameun na aneuk 3 sen sapo. 3 sen sapo. Pakon mak kadang-kadang geukheun lam mita barô tameuaneuk sithon-thon lhée, tameulintée thon-thon dua, pakon? Geuyue meukawen lhée boh. Nyan ureuëng jameun, tingkat lapan boh aneuk kira hana aneuk. Hebat ureuëng jameun. Malah aneuk ureuëng jameun teuingat mak, ubé bak pisang beung rayeuk manyak hantom tadeungoe operasi rumoh sakét, hantom tadeungoe. Ubé binoe lahé manyak jameun hana tadeungoe operasi rumoh sakét. Inoe ubé kaca kuat lahé manyak ka operasi rumoh sakét. Muka manyak ubé canca teh rot lhong mai plah-plah. Jameun hana. Ubé binoe lahé manyak lahé rot biasa mak. Milong bidan, muphom bidan jameun. Bang geujak bak ureuëng keuneuk meulahirkan neuk, kuyak woe tak meutuwah beuh. Ka meudaté-daté meutuwah kah poh 5 lewat 10 singoh beungoh lahé sinyak keuneuk. Tapi kukubah ié bak saboh kaca bak kah neubuet teuh peukamli sakét pruet ka jieb ié nyoe neuk beuh. Mudah-mudahan rijang lahé dang-dang trok lôn geurajah teuk ié nyan. Peue kheun geurajah ié nyoe soe jeuet tuléh jeuet lôn bi iéleumé saboh. Bismillahirrahmanirrahim. Hang den-den ikan den-den dalam badan ikan den-den 7 thon 7 bulan dalam badan ikan den-den. Beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang meukueh beuteupleuh nyang teupleuh beuteupat, beureukat doa Tuan Fatimah manyak dilalu pintoe teubuka, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah, feuh geupruh lam kaca kuak geujok keu ureuëng sakét. Watée geupeujeuet geuh nyan meubra lahé nyan manyak. Nyan ureuëng jameun mak. Maka di that kamoe jameun pakai doktor. I kamoe jameun teuh ureuëng sakét mak jak seumo. 3 malam geuseumo nèk bintéh bak lôn mak. 3 malam geuseumo ngon ayat kursi hana rasi geubalek cara meurajah malam singoh geumeurakan ngon jén. Ka lheueh geurajah ngon ayat kursi ka 3 malam hana mampan, barô geubalek doa cara meurajah malam singoh. Geukheun bak ureuëng sakét nyan cah. Tatulông seudia beureutéh dua neuk singoh, keumudian putéh bacut, bungong-bungong minyeuk wangi taseudia bacut longci teumapa malam singoh. 3 malam ka lôn lakoe, lôn rajah lakoe gata hana meureuon, pisang lagée nyoe lakoe gata na meudabeuh dalam longci kalon malam singoh. Trok nèk bintéh keunan geuboh rukoe ôn teupinyueng geumeungon ngon jén. Geumeurakan ngon jén nyang puléh ureuëng sakét. Geumeurakan meunoe cara meurakan tinggai lôn tuan na lôn deungoe watée beureujoh biet lôn. Geubri saleuem keu jén. Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam, kamoe di luwa. Nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagée timphan ngon asoe kaya. Ulôn jak cok roh bapo samalam ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulée lakée beurijang peue kaméng itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe cah blang jih kaméng itam tacok gata feuh geupruh. Blak teubreuk ureuëng sakét. Rupanya jén lam tuboh geuh nyan mak, kareuna geumeurakan ngon jén puléh ureuëng sakét. Di lam até jén, rupanya nyang rajah nyan ngon kée, rupanya alang. Alang jén ngon ureuëng meurajah sabat-sabat lagée jén puléh ureuëng sakét. Maka jameun jareueng that-that pakai dokto kamoe seumoe-moe dak gampông ma. Ubé-bé bak pisang beueng lé namanya hana operasi ureuëng inong meutuah tom tadeungoe hana dokto jameun. Tapi jameun titilusen teupok aneuk hana lagée jinoe ma. Maka jameun carông that-that. Nyang keujeuet ureuëng jameun na geumeucewek, ma hana geuboh nan cewek. Pajan jak boh nan adée kak nah kon baroe, ka nyoe mak awai kon bengkang pane adée nyan. Pajan jak boh nan Keuman Tanjong kon baroe, awai ka Sang Keumbang, pane Keuman Tanjong, Sang Keumbang nan di awai. Pajan jak boh nan nyan flu burung kon baroe, awai ka peunyakét taeun, ka nyoe mak. Peunyakét taeun nan di. Pajan jak boh nan blender kon baroe, awai ka batée nupéh. Pajan jak boh nan boh tomat kon baroe, awai ka boh trueng Turki, pane boh tomat. Pajan jak boh nan ié limon kon baroe, boh awak lok teumawéh, awai ka ié raminet. Pajan jak kheun aspal bak jalan kon baroe, awai kon palaken. Pajan jak kheun keu aneuk inong cewek na gam cowok kon baroe, awai aneuk inong kon sicueng. Pane kawoe cueng, kuhai blang macut. Teunang keu aneuk inong kheun sicueng. Nyoe inong jikheun sigoe keu aneuk inong sicueng, neudong beujiôh bacut. Pajan jak boh nan jak lok camping kon baroe nyan. Awai kon jak meuramien ka nyoe mak, jak meuramien rot ruboh abéh. Na tajak meuramien gata, hana ék kujak jipo sakét, geuboh nan meuramien cocok basa Aceh meuramien. Pane kawoe Fatimah, luwoe jak meuramien apa? Na ramé awak ramien keuh. Hana ngon mak ku kujak kon kadang kah sidroe awak agam lapan sigoe ramien keuh. Geuboh nan jak meuramien. Pajan boh nan camping kon baroe sa. Awai kon meuramien. Pajoh pajan geuboh nan jak meucewek kon baroe, awai kon meucinta geuboh nan, meucinta ma eu. Meucinta kamoe jameun nyak hana saban lagée meucinta lawét nyoe. Kamoe meucinta jameun 3 thon meumeu'en cewek ngon aneuk inong mak hantom peunah jak ba-ba ban saboh nyan hana. Meunyoe na ka lheueh tunangan dua manyam ka janji kawen 6 thon treuk keu ukeue, nyan uroe lhée uroe raya jak lakée bak mak jih siat mé batée li, nyan geubri. Kana ka lheueh tunangan, tapi jak ngon sidroe, hanjeuet jak dua, jak ngon sidroe mé adék-adék jih sidroe, mé lah batée li. Nyan, miseu lagée lôn mé cewek jameun, lôn peunah lôn mé cewek mak jameun. Dari jinoe keunoe batée li, kana glé geuleungku, nyan glé geuleungku ka meunoe cét manyang. Mé jameun ngon gri tangen kamoe ka ngon honda, gohlom na honda. I kamoe peuduek cewek i likot duek meungiring meunan nyan. Jiôh-jiôh mumat bak sila tangen. Mé cewek jinoe kon ngon tangen lé, ngon honda Satria Prima ka meunan sila. Na neukalon ureueng ék pineung. Na neukalon ureueng ék pineung, nyan keuh meunan cara wa aneuk agam. Lagée ureueng ék pineung nyang wa. Jaroe aneuk inong keudeh bak engkol ureueng ba keudeh. Bak engkol keudeh. Boh tingkat aneuk inong 15 thon dipeuduek jaroe ateueh ceurak luweue aneuk agam, mak neuci bayangkan keu droeneuh. Ka lagée keunong spiritus bak mieng tu, tut, tut. Kontak teuma. Cara peuduek cewek wa bak peuduek aneuk agam jinoe. Kamoe jameun duek meungiring. Nyan trok bak cét geuleungku, bak bak cèk keurindong, kamoe kheun cit bak cewek, geutanyoe rayeuk teuh kamoe jameun dek, bèk treun-treun bang na kuasa mantong. Beudôh dong kamoe di teungoh peureutôh, putôh ranté-ranté teungoh beureutoh thong-thong leubeh kamoe. Nyang nyan han bitreun kamoe. Rayeuk droe meurayeuk barang, ubit droe meuubit barang. Ladôm putéh droe geuputéh barang likot, itam droe geuitam barang. Ladôm ubit droe geuubit barang, hai cèk lanok, cèk bakong, cèk lông-lông, kon cèk gata-gata. Mé cewek jameun. Tapi hantom peureunah kamoe peudom, mak. Meunyoe na sigoe-goe geumé limat bak dakwah, lam dakwah lagèe geupeuduek bak teungoh-teungoh lam kawan gobnyan, dong kamoe beuneuh peugah jingeuk meunan sigoe deuh boh langgôi, nyan 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgôi meukalon kamoe 3 buleuen itheun cewek jameun. Jak-jak kamoe seupôt, poh 5 seupôt keu rumoh meukalon nyan di adèe bak reunong adèe ija rok dalam ngon kutang BH. Rok mantong kamoe kalon kamoe nyan 3 thon itheun, 3 thon. Jinoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem han itheun. Maka ena beda meucewek jameun, ena meucewek jinoe. Meucewek jameun kamoe hanya ngon surat, ngon surat meutuwah, ngon surat. Kon mudah-mudah mak bak tabalah surat ijok lani nang jameun. Ilôn lhèe boh ijok surat lani nang meusaboh kuteuk balah. Saboh na kubalah bèk hana meu'oh. Indah that-that mak. Aneuk inong watèe trok surat bak Nagam paih pakat ngon dek kajak rumoh lôn teumalam. Ilôn surat bak Bang Him galom kuteuk balah lagak that-that tulisan Bang Him geuhaloh peudong gasa pantôn macam-macam lam surat. Paih pakat ngon nyan meucewek jameun kon mudah-mudah. Ilôn peuet boh jok surat lani inong mak. Saboh kuteuk balah. Ban lôn buka surat phon, subhanallah, teukeutta-keutta lôn baca surat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah berat hana dibaca surat. Lôn baca saboh nyatu meunumpok pantôn lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Dipeugah berat hana dibaca surat. Lôn baca saboh nyatu meunumpok pantôn lam surat. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. 3 buleuen han teungoh tu. Di akhé surat meunumpok pantôn saboh treuk mak, antak malam nyoe mantong tingan. Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Dipeugah. 3 buleuen sabé han teungoh-teungoh mak meucewek jameun. Peuet boh jok surat lani nang saboh lôn teujeuet balah mak. Kana ilôn hana lôn pantôn jameun, lôn pantôn saboh bèk hana mangat. Rokok kretek merek jih Samsu. Kasihlah satu ku coba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba keu lôn siôn mak, antak malam nyoe mantong kukubah lam moto pan. Antak malam nyoe mantong kubah. Nyan dub meucewek jameun mak. Hana saban lagèe cewek jinoe. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. Tulisan ka lheueh gob peugöt, kata-kata ka lheueh gob atô mak. Tutur kata bahasa ka lheueh gob peugöt, tinggai teuketik-ketik saja tu. Tapi mak beuneuteupeu, HP peunteng donya akhirat. HP peunteng donya akhirat. Lôn tuan malam dakwah di Caleu, itamong SMS saboh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Labu. Saat ini jenazah beliau dari Panton Labu, dari Medan menuju Panton Labu, insya Allah jam 1 malam sampai jenazah beliau ke Panton Labu. Lôn tuan bri peumat lam dakwah mak, ureueng deungoe dakwah bra-bru beudôh seubahagian. Bahkan lhèe droe ureueng inong sampéng peudiong geumoe mak raya that-that, kana gurèe ka beupanton geupeunikah lé Abu di lam dayah. Ureueng inong nyan raya that geuklik malam deungoe Abu Panton mak. Beurangkatlah ureueng deungoe dakwah, 25% keudeh Panton Labu jak preh jeunazah Abu Panton malam dakwah lôn tuan di Caleu. Maka HP nyoe mak peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geumat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dimat lé teungku pesantren, teuntèe saja masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungèh neumak lôn kheun keu ureueng inong pelacur. Bèk beungèh neumak beuh, watèe takheun keu ureueng inong pelacur kana kamoe-kamoe agam di dalam. Karena kepanjangan pelacur pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Hana trép lé keumah-mah. Nyang keujeuet, meunyoe HP nyoe mat lé pelacur, insya Allah akan neupreh mak lahé aneuk bajeueng. Leupah le lôn seumanoe aneuk bajeueng mat Aceh gara-gara HP paléh nyoe mak. Nyang keujeuet, meunyoe neubeudôh droe neujak keudeh peukan jak mita eungkôt surée mak eu, hana lé ka layée, ka keunong éh. Neubeudôh droe neumita ôn bayam keudeh peukan hana lé ka layée. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk droe daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Nyan dum mak. Tabloe HP saboh Banda Aceh yum 3 juta, imat lé aneuk bak mak-mak reuloh. Na beungéh neuh mak, beungéh yum HP 3 juta direuloh lé aneuk. Tapi reuloh aneuk kareuna HP, na beungéh neuh? Hana. Reuloh HP buet droe teuh jak tabloe laén bang, tapi reuloh droe teuh buet HP soe kon jak peugöt lom. Malah jinoe aneuk ban teuset maka jijok HP nyoe. Teungku dayah na mak siap geularang HP bak aneuk murit. Dayah Tumin Blang Bladeh diharamkan pakai HP bak aneuk dayah santri di bawah umur. Dayah Abu Tailah Ulèe Titi, dayah Abu Seulimeum, dayah Abu Paloh Gadeng, setiap dayah yang ada di Aceh mampu dilarang HP bak aneuk murit. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, mak ngon ayah, ék mampu geularang HP bak aneuk? Guru sikula, ibu SMP, SMA mampu larang HP bak aneuk murit? Meunyoe mak ngon ayah, guru sikula, ibu ngon bapak guru, gohlom mampu geularang HP bak aneuk murit, neupreh mak lahé neuk bajeueng lam rumoh droen, punyok kée neukoh, punyok kée neukoh. Malah hana sidroe ureuëng di Aceh nyoe geuharapkan HP bak aneuk, tapi program pemerintah Republik Indonesia akan datang, diwajibkan HP mulai SD sampai, mulai SMP sampai SMA. Nyan harapan mak, kana program. Nyan ban dikeuneuk lheueh nanggroe nyoe mi dan ayah. Maka cukup tasesalkan mak, meucewek jinoe ngon HP mak. Gohlom na sidroe aneuk droe nyang agam mak lheueh neupeusunat ijak kuliah Banda Aceh. Diteujeuet pinah luweue tan na meusurat beuneueng, dipoto bak HP, dikirém gamba keudroe, gohlom na aneuk muda. Meunyoe na aneuk muda nyan mak diteujeuet peuleumah keumaluan jih tanpa surat beuneueng bak mak dan ayah, meunyoe kon pungo aneuk muda nyan bangai. Dan gohlom na sidroe aneuk dara droeneuh mak neujak jok kuliah keudeh Banda Aceh, diteujeuet lhôn teulanjang lam kama lam kos diéh, dipoto keumaluan jih, dipeuleumah bak sidroe ureuëng agam meulalu HP mak, gohlom na. Meunyoe na aneuk gadih mak diteujeuet peuleumah keumaluan bak droe, aneuk nyan meunyoe kon pungo mak bangai. Tapi na aneuk gadih mak nyan cia nuraka, naudzubillah, peunah lôn kalon ngon mata lôn, teulanjang bulat, dikirém gamba keudeh keu cowok u daerah Aceh Timu keudeh mak. Teulanjang bulat bak HP. Dan pernah lôn kalon aneuk muda mak tan na siurat beuneung, dipoto keumaluan droe lam kos, dikirém keupada cewek, nyan keupiasan tiep malam mak. Maka HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Gohlom na sidroe dukon jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak, gohlom na sidroe dukon. Tapi SMS paléh nyoe mak jeuet dicok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Meunan mak cara peurusak agama di umi dan ayah. Maka di lôn mak lôn sesalkan angkat salut keu bui dan mak bui. Bui meunyoe keunong tujoh, tujoh boh sigoe toh aneuk bui. Keunong tujoh, tujoh boh sigoe toh aneuk bui. Meunyoe keunong 10 bui, itoh aneuk 10 neuk. Aneuk asèe na mak sigoe toh aneuk, peuet neuk paleng le, nam neuk aneuk asèe sigoe toh. Nyang angkat salut lôn keu bui na mak aneuk bui 10 neuk sigoe toh mandum jeuet keu bui. Akai-akai lagèe akai bui, tingkah laku, tingkah laku bui. Ha, teumeugom lagèe teumeugom bui, éh lagèe éh bui, keuruek-keuruek akai mak. Di aneuk asèe mak na aneuk asèe tujoh neuk ban tujoh neuk, jeuet keu asèe, meunan ka jeuet kaméng, terus akai-akai lagèe akai mak, lagèe akai asèe. Imak ijungkat pha siblah watèe tueng iek, di aneuk pijungkat pha mai teubiet iek, terus akai mak. Tapi di aneuk ureueng mak na tujoh boh aneuk ureueng gohlom teuh jeuet keu ureueng mandum mak, gohlom teuh jeuet keu ureueng mandum. Kadang-kadang na aneuk teutujoh dua jeuet keu bui, dua jeuet keu kaméng, saboh keu leumo, meunyoe na jeuet keu ureueng sineuk mak. Nyan aneuk ureueng nyan. Pakon neuku peugah, akai mak lagèe akai leumo. Neukalon lagèe lawét nyoe na mak, keuna pinjam-pinjam méuh gob dua manyam jak Malaysia. Trok Malaysia keudeh dikeureuja iwak-wak lam Malaysia 6 buleuen, Malaysia iwoe keunoe gampông. Trok keunoe gampông mak ibloe Honda saboh sapo ka adoe. Gadôh 6 buleuen treuk, diwoe lom keunoe Aceh gampông, dibloe moto saboh nyang elit mak beuh. Alèh gadôh 6 buleuen treuk, ka ipeugöt rumoh saboh keumat dua tingkat, atawa keu peurumoh dua tingkat lam gampông geutanyoe mak. Tanoh bulat dibayeue péng. Ubena aneuk muda gampông tahe mandum cemburu keu jih nyang ka kalon si Daud jak Malaya na lagèe kah jak Ibrahim. Ijih 6 buleuen dijak ibloe Honda saboh sapo ka adoe. Nyang ka ibloe moto keudroe, ka ipeugöt rumoh-rumoh keumai keuban seunang. Ikah Ibrahim keu jak Malaya 6 thon luweue cut keu hai ka gantoe meusaboh kheun sidroe ureueng. Nyan beuneuteupeu mak, nyan simpulan nyan jak Malaysia kon jak mita raseuki mak. Ijak mita racon mak dari Malaysia dipo ituba aneuk droe lam